Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ laˬ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 12, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 12. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la leh, nawˬ lehˬ haꞈ haˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, မီးခဲပြန်ဖုံး k'oˆ ve, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ htaꞈ hk'awꞈ laˉ beh taˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ-a kaꞈ, yawˇ htaꞈ hoˆ beh taˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hpeuꞈ maˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve le. Aˬ miˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh toꞈ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ-a kaꞈ, hk'awꞈ laˉ beh-a piˇ k'o, yawˇ toꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ hk'awꞈ laˉ hk'aw fiˆ taˍ ve, aˬ miˍ g'euꞈ hk'a shuˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw bon chaw maˇ mawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, geh taˆ laˬ ve, naˆ taˆ laˬ ve, hkaˆ taˆ laˬ ve htaꞈ mawˬ kaꞈ, bon pfuhˇ laˬ ve htaꞈ mawˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ nyi leh, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ htaꞈ k'oˆ cheˆ maˇ g'a. Chaw yaˇ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi puiˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ nyi htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ nyi ceˇ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e taˇ nyi mehˍ. Awˬ hkaˆ mvuh ve awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, awˬ to nyi sha ve chi ve htaꞈ taˇ nyi, ngaˬ chi ve htaꞈ maˇ nyi. Ngaˬ awˬ hk'aw leh nyi ma ceh nyi ve mehˍ tehꞈ, Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ ca kuˬ piˇ te ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ Eˇliˍaˍbaˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ mvuh leh daꞈ leh oˇ ve htaꞈ piˇ-a tehꞈ te htaˇ, Maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ nyi ve hk'e ngaˬ maˇ nyi mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Giˉdonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Giˉdonˍ meh ve chaw lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw leh Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ caˇ chehˇ ve, hk'awꞈ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ hk'e hk'a te g'aˇ lehꞈ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ muiˬ-a ve vaˇ ve cawˬ k'o, ca te luˬ la ve, maˇ te luˬ peuˬ leh g'euꞈ jawꞈ chehˇ ve mawˬ k'o, hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ piˉ laˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ k'ai ve, teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ haˆ. Chi pa taw, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ leh Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ chaw g'a laˬ laˇ k'o, awˬ moˍ lonˉ paˉ ceꞈ moˍ lonˉ hk'e le te laˬ ve ceˇ. Chaw ca htaꞈ maˇ g'aˇ ce pa taw, chehˇ maˇ hpehꞈ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ hk'aw g'a ca hpaw vaꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e na, oˇ ca po laˬ k'o, oˇ taꞈ k'oˍ hk'aw haˉ g'uiˇ loꞈ-e k'oˆ ve, ca po laˬ k'o, oˇ miˬ k'oˍ hk'aw haˉ g'uiˇ loꞈ-e k'oˆ ve, haˉ hpawˇ hk'aw haˉ g'uiˇ loꞈ-e k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve, g'a hpawˇ toˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ Giˉdonˍ geh laˬ leh k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la leh, Nawˬ lehˬ haꞈ haˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ lehˬ haꞈ haˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Giˉdonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Giˉdonˍ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'o, Miˇdiˍyaˍ chaw kawˆ ve pa taw shu caꞈ jawꞈ k'o, hk'aw hk'oˆ jawꞈ ve, hk'aw hk'oˆ jawꞈ k'o, caꞈ jawꞈ-a k'o, mvuhˇ haw meuˆ laˇ k'o, caˍ cuˉ teˇ hpaˍ meuˆ baˬ leh, hk'a ceh ceh hpuiˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Giˉdonˍ chi kawˆ ve pa taw, mvuhˇ lawꞈ hk'oꞈ hk'aw a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ hk'aw vaꞈ leh jawꞈ chehˇ ve ceˇ. Kawˆ leh vaꞈ leh jawꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ meh haꞈ haˉ jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ cuˇ leh Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ maˇ yonˍ ce pa taw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ lehˬ htoꞈ ma te le k'o, laˇ sheˍ k'o, nawˬ chehˇ sheˍ ngaˬ nuˇ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh ca tiˇ leh awˬ chiˇ haˉ te leh, mvuhˇ naw ma yawˇ mawˬ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve chaw oˇ ve kaꞈ haˉ pui hk'oˆ ngeuˍ pfuhˍ k'oˆ ve, haˉ pui hk'oˆ ngeuˍ pfuhˍ leh haˉ pui hk'oˆ ngeuˍ caˇ tuˬ ngeuˍ teh htaˇ, aˬ miˍ ceh leh aˬ miˍ toꞈ baˬ-e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ piˇ ve chi ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Giˉdonˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui chaw ceuˬ i jaˇ ve, ngaˬ hui kawˆ puiˉ jaˇ ve, teˇ chiˉ maˇ heˆ ve chaw k'o, g'awˬ hk'aˇ pa taw k'awꞈ tiˉ ciˍ caˇ nyi shaˍ k'oˆ ve chaw nyi yawˬ mvuh nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve law le. Yawˬ mvuh nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve shawˉ pawˍ naꞈ k'o, yawˬ mvuh chi iˉ kaˆ nehˆ peuˬ laˇ leh awˬ pawˆ awˬ keu k'o gu-e ve a maˍ laˇ k'oˆ ve. Shawˉ pawˍ naꞈ k'awꞈ laˬ htaˇ yawˬ mvuh chi nyiˉ piˇ-a htaˇ iˉ kaˆ hkeh teˇ hkeh hkeh g'a ve ceˇ. Awˬ pawˆ awˬ keu k'o gu choˬ-e te teh ve. Chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, oˇ, hk'oˆ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te-a shaˍ. Chaw pon yawˬ mvuh chi goˇ-e te leh awˬ paw keu hk'a peu-eˬ nehˆ ve te a laˇ k'oˆ ve. Chaw pon naꞈ k'awꞈ laˬ htaˇ yawˬ mvuh a nyi k'o lawˬ hkeuˆ baˇ hehꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ tsuhˇ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paw keu hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ ceuˬ cawˬ nehˆ ve g'a mawˬ ve. Chi hk'e te G'uiˬsha htaꞈ caˇ nyi nawˇ nyi haˉ taˉ leh shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ ve yoˬ. Yawˇ chi htoꞈ ma te leh yawˇ awˬ pa ve nuˇ paˍ lonˉ htaꞈ dawˆ leh, chi Baˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha tuˉ taˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ paˆ leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ siˉ yawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˍ lawˇ hehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawehˇ tuˬ awˬ pon shehˆ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ tawˆ la ve. Oˇ, maˇ jaˇ maˇ jaˇ. K'oꞈ-e gaˇ chaw teˇ hpaˍ k'oꞈ-e tcuh k'oˆ ve, nyiˇ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ k'oꞈ-e ve teˇ meunˍ g'aˇ, oˇ, maˇ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ k'oˆ leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ k'awꞈ k'ai leh, iˉ kaˆ boˆ leh dawˬ ve chaw 300 g'aˇ ceh leuˆ leh, maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai tcuh ve le. Chaw 300 g'aˇ le, behˬ heh ma ka leh le, teˇ pawˆ k'o aˬ miˍ g'euˆ cawˬ ve jeˬ meuꞈ hk'u ka leh, Miˇdiˍyaˍ chaw paˉ ceꞈ moˍ, Miˇdiˍyaˍ leh Aˍmaˍlehˆ chaw paˉ ceꞈ moˍ lonˉ hk'e chehˇ ve awˬ kaˬ lo loꞈ-e leh, G'uiˬsha leh Giˇdoˍ ve aˉ htaw k'oˆ kuˬ leh, aˬ miˍ po chi htaꞈ dawˆ, meuꞈ hk'u chi htaꞈ dawˆ hkoˇ leh zuhˆ kuˬ leh bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍyaˍ chaw leh Aˍmaˍlehˆ chaw paˉ ceꞈ moˍ lonˉ hk'e ceh maˇ jaˇ ve a k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ shehˉ awˬ shehˉ hpaˇ ve maˇ jaˇ ve bawˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha chi Giˇdoˍ htaꞈ haꞈ haˉ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e te nyi mawˬ ve le. Chaw yaˇ nyi mawˬ ve hk'e maˇ heˆ, G'uiˬsha nyi mawˬ ve chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo beh taˍ faˉ taˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo faˉ haˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve Giˇdoˍ kaꞈ le, Miˇdiˍyaˍ chaw maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon caˍ caˇ hk'awˇ jawꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve, taꞈ iˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ, maˇ jawꞈ k'o maˇ g'a caˇ, maˇ te g'a maˇ hpehꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a yaꞈ piˇ suh g'aꞈ teꞈ g'aꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ caˍ caˇ jawꞈ shu maˇ jawꞈ yawˇ jawꞈ ve law. Yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve. Oˇ hk'e chi hk'aˬ hk'e htaˇ tawˆ leh tuꞈ hkanˍ htaˇ, haˍ g'awˇ htaˇ, kawˆ htaˇ, hkiˉ htaˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ haˉ ve yoˬ yawˇ awˬ hk'aw lo. Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ haˆ ve kaꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, kawˆ jaˇ laˇ k'o zuhˆ pawˆ piˇ a k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ teˇ hoˉ hpaˆ mvuh ngaˬ hui pawˆ gaˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, kawˆ jaˇ pa taw iˉ kaˆ lawˬ lonˉ hk'aw pawˆ keu leh lawˇ tawˆ-e kaꞈ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ hk'e ca lawehˇ maˇ gaˬ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui lawehˇ gaˬ ve k'o, ngaˬ hui chi kawˆ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ g'aˇ le, a toˉ anˇ laˇ neˬ maˇ hkawˇ k'o, awˬ hk'aw hpawˇ lo ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaw ceuˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ, a ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ te maˇ g'a, ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ, taˇ dawˇ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ taˇ dawˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teꞈ ve co ha leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, chaw teˇ g'aˇ le le hk'aw cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ dehꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Giˇdoˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ te caˍ piˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ ve ceh tiˉ yawˇ maˇ cuˇ. Shaˍ laˇ duˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'aꞈ ca taˍ ve hk'e le g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ chi hk'e k'oˆ hk'e k'o, ngaˬ hui a shaˉ hkiˆ a ciˉ maˍ laˇ, shaˉ hkiˆ ciˉ te laˇ. Ngaˬ hui ca k'oˆ chehˇ k'o chaw g'uˇ yoˬ, chi hk'e k'oˆ tuˬ ve awˬ co-e maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ nyi a, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ-oˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ te k'o chi ve awˬ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ maˇ te g'a tuˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw geh ngaˬ chehˇ leh ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha chehˇ a laˇ k'o, a shu kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Giˇdoˍ geh G'uiˬsha chehˇ ve le, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na Giˇdoˍ geh G'uiˬsha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw 300 g'aˇ kaꞈ paˉ ceꞈ moˍ lonˉ hk'e le ve Aˍmaˍlehˆ chaw leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve, Aˍbraˍhanˍ geh G'uiˬsha chehˇ pa taw maꞈ bawˆ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, paw sha ve chaw kaꞈ hpehꞈ la ve, Yaˍkoˆ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw Yaˍkoˆ ve awˬ pfuhˍ laˬ baˬ awˬ bon g'a ve, Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw Poˇtiˇhpaˍ ve yehˬ maˇ k'oˆ, htawnˍ maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, awˬ bon g'a ve, k'o G'uiˬsha chehˇ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, Daˍviˆ geh G'uiˬsha chehˇ a laˇ htaˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ-oˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ k'ai ve, oˇ ve chaw a shu te ve le, G'uiˬsha te ve k'oˆ ve, G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ te tawˆ la ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha te ve kanˉ hpehꞈ ve, k'o G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8, 31 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve Maꞈhtehˍ 28, 20 awˬ hk'aw lo. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui a shu htaꞈ kawˆ tuˬ loˍ le? A shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tuˬ ve le? Ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ leh hk'a dehꞈ maˇ chehˇ a tiˉ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha nyi mawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Miˇdiˍaˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hk'aˬ maˇ uiˍ g'aꞈ uiˍ, Giˉdonˍ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Giˉdonˍ hk'aw lo, Giˉdonˍ haꞈ haˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha yehˇ laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ a shu tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le? G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Miˇdiˍaˍ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hawˉ lo g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ le tehꞈ Giˉdonˍ k'oˆ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e, Giˉdonˍ htaꞈ ceh k'awꞈ cuˇ leh Miˇdiˍaˍ chaw chi ma htaꞈ te luˬ piˇ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha nyi mawˬ ve leh chaw yaˇ nyi mawˬ ve maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ taꞈ hpawˇ ceh nyi ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ taˇ leuˉ le. G'uiˬsha nyi mawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ htawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hpaˍ ceˬ leh piˇ laˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve shiˍ ve puiˉ ve cheˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi mawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ puiˉ, ngaˬ maˇ cheuˬ, ngaˬ te maˇ g'a taˍ tehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˆ i ve maˇ cawˬ leh, Giˉdonˍ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ca chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ pa taw G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chi htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ leh ga laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ haˍ cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ sheˍ hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le k'oˆ sha yaw sha maˍ sha leh, daꞈ ve awˬ bon g'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. K'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˉ haˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo yaw k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ceh tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te maˇ g'a G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'aˬ lo le g'a vaˇ kuiˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ pu awˬ te maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo yonˍ piˇ. Ngaˬ hui ve g'a vaˇ kuiˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve yaꞈ k'aw, aˬ miˍ hkawˇ faiˇ yoˬ hteˇ cawˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ pu yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ. Ngaˬ hui bon kawˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve awˬ pon, kawˇ lehˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ peuˬ. Awˬ tehˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'aˬ lo le g'a vaˇ kuiˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ pu awˬ tehˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo yonˍ piˇ. Ngaˬ hui ve g'a vaˇ kuiˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve yaꞈ k'aw, aˬ miˍ hkawˇ faiˇ yoˬ hteˇ cawˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ pu yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ. Ngaˬ hui bon kawˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve awˬ pon, kawˇ lehˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve yaꞈ k'aw, aˬ miˍ hkawˇ faiˇ yoˬ hteˇ cawˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ pu yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ. Ngaˬ hui bon kawˇ